Hello, loite ho, tuni jong thusim khat ana ngai utin, tunia thusim ihin sei diu hi ahi a le, chapang kininga thusim, oja ho ahilou le teacher umlou hela, school a phatseh a hung jing u, amaho thusim ihin sei diu ahin, chule achaina a oja khat hung jal a, amaho hinkho itobanga kipah em, chule itobanga ahinkho u aman uvem ti thusim ihin sei diu ahin, apatna patna achaina gei ina ngai ding uvin ihung kitem uvin ahi. Thusim ahung kipatna hin government school khat ahung kimun, hiche a hin student jong atam lheh jengin, hinlah phat ahung che chen hile hiche a hin mi nga bou aum tan ahi. Hiche phat chun oja ho jong transfer kilouvin, hiche laiya dinga chun oja koima aum tapon ahi. Chule alangkhat na city langa hin school khat akimun, hiche school a hin 100 lah a 100 mark mu ho ahilou le amahon hiche a hin special class khat atiuvin, chule akhat hi normal class tin akoi uvin ahi. Hiche a hin nikhat, hiche a hin chapang khat in a mark aven ahile, ama mark chu 100 lah a 100 alhing pon, 100 lah a 98 bou mun mark ni akhom e. Hiche a chun a ojanu u, hiche a chun Lui kiti ama achin agadong in ahile aman asei e, hiche a hi mark ni kamu lou hi, kanu kapa lunghang ding ahi, nangin neibolpeh in lang, mark ni hi neipeh lang, 100 lah a 100 neibolpeh teitei uvin tin ataovin ahi. Alangkhat na anu apa jong ahungin, hitichun principal nu toh akihou uvin, mark alhom thu chu asei lhonin ahile, hiche a chun Lui kiti numei khat ahungin, hiche a teacher nu chun asei e, ama hi mark ni seh hilouvin alungthim jong ase tai e, mark ni neipe teitei in, chule kanu kapa hetlou a sum jong napeh in ati. Hiche chu special class a um jeh a alhoh hichan gei ahin, normal school, normal class a koi in, chutile ama jong lekha phaten sim inte tin asei in ahile, anu apa chu alung ahangin, hiche chapang chu mun danga kakaisah ding tin, chule principal nu chun ajahda in ahi. Chule alangkhat na Lui jong chu, ama jong chu sum jeh a, a principal nu uvin ama support lou hela, khat teni nupa lang joh a support jeh chun ama jong alung ahang kei in, chule a oja pan a jong ama resign letter apeh in, chule ama jong ngah ding tin akigel lheh in ahi. Chule scene langkhat hung kimun, hiche a hin langkhat na Yong kiti, ama hi le Lui jipa ahin, ama hi anatohna designer ahin, hiche a hin, hiche anatohna uva chun alamkai lang ho khat ahin asei e, tua hi natohna hi nangho nabon uva nahai diu ahitai. Ajeh chu hiche ho tong thei ding hi tua hi AI aum tai. Koimacha natoh dingin akingaicha tapoi atin ahile, hiche ni chun aman jong anatohna, aman jong a job chu anga kit tan ahi. Chuin in ahung lhun phat in aman jong hichea thil umchan ho jouse chu ajinu Lui komin asei in le, Lui in jong, ken jong kanatohna kahin dalhah ahitai tin asei in ahi. Hichea chu amani jong lunglhadai deh deh hel in kipah tah in aum lhon in, chule tuni jong hi amani dinga akichen lhon ni anniversary ahi. Hijeh chun amani jong kipah tah in aum lhon in lim jong akila lhon in ahi. Chule alangkhat na Lui hi phatseh in training jong ache jin, chule ama jong a school kai lai ahilou le a oja pan lai a jingkah matah tah a ache jeh a, hitia chapang ho aga welcome ji chu aman jong agel in ahile, alung ahel ji lheh jengin ama hi mi ngailu tah le chapang ngailu tah jong ahi. Chule hitia aum chan chu ajipa in jong ahetpi in hinlah ajeh thei pon ahi. Chule bu le me ahon jong le hitin amin lou hel in ahon jin ahi. Hinlah Yong chun imacha asei pon, ajeh chu alung kisuh lou hilou a le alunggel hi ama dinga hi tukah hi boi ahi e tin aman jong ahethem in ahi. Chule nikhat hi Lui jong jing kichen in ahung in ahile, hichea chun TV a news chu angai in ahile, hichea news a chun asei e, government school khat, kho neo khat na aum in, hiche kho a hin oja ding jong umlou hel ahin, chule salo jong 10,000 bou kipe ding ahi e tin asei in ahi. Hichea aman news a amu chu aman jong phaten angai in. Chule hichea a town chairman pa jong chun asei in, hichea hi oja kimu lou a le school jong kikhah pai pai ding ahi. Government in jong school hi akha pai ding ahitai. Chapang mi nga seh aum in, hinlah teacher umlou hel a amaho phatseh a hung jiuve ti. Chule reporter ho chun hichea chun tehsepu kom khat in asei e, natunu hi school mi banga private na nakaisah jou lou ham tin asei le, chapang nu in kapu ahipoi, kapa ahi e ahin ti. Chule alangkhat na numei khat jong adong in ahile, hiche numei nu chun asei e, keihon kajo lou diu ahi e, private school tin aseipeh in ahi. Hiche thu ho aja phat chun Lui jong nilhah lang ahi phat in, agari ahin kitol in, hiche khomun langa chun ahung in, hiche a chun lampi a natong numei khat adong in, hiche school min chu adong in le, hiche numei nu chun akikhah tai ati ahi. Hinla, hiche a chun ama chun tutua chu news a kamu ahi e ati e. Hiche a chun ama jong school lang chu ahin jon in. Chule akoma mi khat le chun reporter ho bou hung jia, iti le lanu chu tuni ipi ahung bol ham ati jin alung in jong adong in ahi. Chule ama jong school alhun phat in school sunga chun window a pat na chun ama in jong aga ven ahile, hiche insunga chun chapang mi nga ho chun teacher ho anga nga nauva amaho lai chun ana imu lhu uvin ahi. Alah uva mi khat ahung khang in aman jong gangchel in mask akibol in aloi ho asukhang in, hiti chun blackboard nung in aga kisel uvin ahi. Hiche a chun Lui in asei in, kisel hih in, kei na teacher diu na oja u kahi e, thil kadoh diu nahi e, atin ahile amaho jong hiche a chun ahung dah doh in, henge ati. Hiche a chun ama adong in, khoikhu akeng ijat ma ham atin ahile, akhat hon jong li aum e atin ahile, aman jong henge adih chan e, ole aban kadoh be diu ham atin ahile, hiche a chun amaho jong henge atiuvin abon uvin ahung chaidoh uvin ahi. Hiche a chun ama in jong aban adong in, chuchu ahi a le spider khu akeng ijat ma ham tin adong in le, khat in 10 ahilou le khat in ni ahilou le ti chun achom behseh in ama jong adih poi e atin. Hiche a chun ama in jong aseipeh in spider hi akeng get um ahi ati. Hiche a chun go hung ha juh phat chun alah uva chu chu ti ama chu akah in ahung kap in ahi. Chule hiche a chun mi khat jong ahung in, Lui kom, Lui chu reporter ho ahi seiyin aman jong aga na kiten a potdoh ding asei in. Hiche a chun Lui jong in lang ahung kile tan ahi. Chule tuni lha abu hon ana hon chu atui chun ajipa Yong in asei, tuni lha chu nabu hon nana hon tui e, ipi ina ti ham tin le aman jong newspaper a tuni a thil kiso chu avetsah in, hiche chapang ho dinga hi teacher kapan nom e, amaho school kai thanop tan kagel le kalung ase e ati. Hiche a chun ajipa Yong in jong asei in, henge, nangin phante nati ti bol in ka support ding ahi ati tin ahi. Chuin ajing hi phat in ama jong hiche a chun alamkai lang ho tia chairman ho toh ahung kihouvin ahile, hiche a chun mi khat pasal natopa chun a resume ho aven ahile kidang asah in, iti city langa lakh 1 mo laiya sang 10 a dinga oja napan got jeng ahi atin ahile, aman asei, chapang ho joh kalung ase e, sum athupi poi atin ahi. Hiche a chun ama in jong ajipa Yong akouvin, hiti chun Yong toh school ho chu asutheng lhon in, hiti chun na atong lhon in ahi. Chuin aman jong na atoh chai lhon phat in Yong jong akile tan, aman jong student ho hiti chun angah in ahi. Lampi panga chun angai in le akoma atou ho chun alungthim uva agel in, ama khu lakh 1 hin dalha laiya sang 10 a oja hung pang. Reporter ho hung phat le lakh 1 kahin dalha a, laiya sang 10 a oja kapan hi ti kisei phat na ding maimai a oja hung pang hina ta tin akoma tou ho chun adem in hiti chun anuisat uvin ahi. Chule aman hitia anga chu alangkhat a chairman pau chapa ahungin asei, hilai hin na time mansan adih chu hiche school hi lhakna kah a kikha deh hitapouve tin aseipeh in ahi. Hiche chun alangkhat a tehse khat toh hiche chun chapang khat ahung lhon in, hiche chun ama in jong tehse pu koma chun asei e, laiya hi kei teacher thah kahi e atin ahile, hiche chun tehse pu in hiche chapang nu koma chun, oja nu seisei, teacher nu seisei hi ngai tao atin ama jong hiti chu in lang akile kit tan ahi. Chule alangkhat a numei khat in jong nao khat hiti chu ahung thah in ama in jong laiya hi kei teacher kahi e tin aga sei jin akouvin ahile, hiche a hiche nupi nu chun asei, kaboi vale restaurant a natong kahin kaboi ding ahi tin asei in ahi. Chule alangkhat a numei khat in jong hiti chun nao khat ahung thah kit in ahi. Hiche chun mi thum alhing tauvin, mi ni ahung lou lai ahi. Hiche chun gari a, taxi a, hiche chun nupi khat in jong achate ni ahin puijin, hiti chun taxi a ahung tou in le taxi tolpa in sum athum in ahile, Aman chu, lang nati a chu kahung tou u chu lom, ipi sum la ngai em tin ahile aman jong, niseh a natou hi hinla sum neipe ji poi, tu kal natou ji lou ding tai tin alung ahang in ahi. Hichea chun aman jong achate ni chu ojanu koma chun akouvin, ojanu seisei ngai tauvo o tin ama jong hichea chun akile kit tan ahi. Chule akoma natong ji numeinu chun aseiye, hiche ojanu jong hi um sot ponte, ajeh chu laikho a hi koiman oja ho jong support ji lou ahi bouve atin. Hinla hichea chu Lui in hiche ho hi imacha agel lou ahi. Ajeh chu ama hi chapang ho ding bou gelna ama hi laiya oja hung pang ahi. Chua hin ama jong class ala phat in chapang ho komin aseiyin ahi. Mask kakilah doh le kahoi em, ahilouva ahile mask kakibu le kahoi em atin le, hichea chun chapang hon mask kilah doh in, mask nakilah doh le nahoi e ati. Aman jong aseiyin, chuchu ahile nahon jong mask nakilah doh diu chule ipi dia nakibu ham tin ahile, alah uva khat in aseiye, hichea hi kapa in aseiye, phatseh a reporter ho ahung jin, chule alim jong ala jiuve, hiche lim a hi namai u hilouva ahile, nalim u kimu a news a hung kiso ahile, mi genthei cha ahi ati ding, government in imacha abol lou ding ahi. Hiche a hi mask nakibu a nalah doh lou ding ahi eiti uve atin ahi. Hichea chun Lui in aseiyin, kei jong hiche akikha ding ahilouva ahile, government in aboipi lou ding chu kadei lou jeh a chapang ni nga dinga kei jong kahung ahi e, atin aseiyin. Chule aman aseiyin, namin u khat khat na kasei ding, hichea min kasei phat le nangho mi khat in namin u kasei chan a mask nakilah doh uva present miss nati diu ahi atin aseipeh in ahi. Hichea chun ama jong husa su atin ahile, hichea chun ahung in ding present miss ahin ti. Ama hi tehsepu in ahung thah jin chu ahi in ahi. Chule abanin ama jong Kitty atin, ama jong ahung ding ding, abanin Jenny atin ahi. Amani ucha ahile apengkop hi honin, ani in taxi a ahung thah teni chu ahi in ahi. Abana Luka atin, Luka jong ahung ding doh in ahi. Chule aman jong achaina Chuchu atin ahile, hichea chun Chuchu chu ahung ding doh in ahi. Chuchu hi ahile hichea restaurant a natong nupi khat in ahung thah nu chu ahi in ahi. Hitia amaho iti ahilem ahilou le, Lui in iti chapang ho ahilem ti chu hichea khosung miho chun ahung gelpi uvin ahi. Hinla hichea chun Lui in imacha thupi sah lou hel in, tichun alah bangin chapang ho chu aman jong ahil in ahi. Hichea chun Lui in adongin, nangho hi ipi nathanop pen nau ham, chule ipi nakipana pen u ham, ipi phat nasah pen u ham tin khat khat in adongin ahi. Hichea chun husa su in aseiyin, kapa in nehthei tamtah toh eina koipeh ji kakipana pen ahi, hinla kagenthei ni hi aman nakoi lou ni ahi. Hichea chun Kitty toh Jenny amani aseiyin, kanu in gari a eihin thah ji hon hi anom in, hinla gari umlou ni a kenga kache jiu hi ahah ni ahi atin aseiyin ahi. Hichea chun Chuchu in aseiyin, kapi toh kaum le kakipah e, hinla kagenthei ni ban gin a go ju le hi kagenthei ni pen hi ajeh chu ban gin hilou le go ju hin le na ji atin ahi. Hichea chun Luka adongin ahile Luka chu imacha seilou hel in aum in ahi. Hichea hin amaho jong school kipan tauvin, khat khat in an kiteuvin ahung kipe tauvin ahi. Hichea chun Lui in Chuchu pi koma chun, ga kihoulim hite, minute 2 bou atin, aman jong hichea chun Chuchu chu kichen in asol doh in adongin, ipi tile Chuchu hin go ju a van gin thei hi a ngot kai hi ham ati. Hichea chun aman aseipeh in asei, anu apa hi khat go ju hi van gin a potdoh nauvin gari accident uvin athi in ahi. Aman anu apa angai dan hi bang jong anu asei in, nanu napa hi hui le go kitho nau le van gin alah hi kita kadei uva kathat hi. Hitia hi ama hi van gin a go ju le akimot chat chat ji ahi ati. Aman jong asei chai in Chuchu akipung in ama hi hiti chu in jong ajen tan. Hichea chun alangkhat na Kitty toh Jenny nu jong chu ahung in, anu in asei in, Lui koma chun kahung gei tai e, taxi umlou kenga kahung gei atin ahi. Hichea chun chuchu ahile hung in ken nahung thah uvin, nagih kei lam tilang in nahou in ahoupa ding tin ama jong gari Hiti chun a in lang chu ahin hopin, hiche a chun alhing kha in ahi. Hiche a chun anu in asei, achate ni koma, Madam nu hi bye bye bol in, ajeh chu tuni hi nang dinga achaina ahitai. Jinga pat a school nache thei hon lou ding ahitai, gari jong umlou tin aseipeh in ahi. Hiche a chun chapang teni in jong bye bye abol in, hiti chun in alut uvin ahi. Hiche a chun Lily in amaho hetlou kah in ajui lut in ahi. Insunga chun von jong khel lou hel in, mi genthei ahijeh chun anu apa natoh chu akithopi pai lhon in ahi. Hiche chu avet hile Lily in alung ase lheh jeng in, hiche a chun asei e anu koma chun, Jinga pat a kei amani driver jong kahi ding, kahung poh ji ding, kahin thah ji ding ahi, chule lekha sim lam hi khohsah uvin atin aseipeh in ahi. Nikhat a chun apa dingin imacha jong asei deh pon ahi. Chule in ahung lhun in Lily in jong hiti chun mi alen lal ho hiti chun akoi jin, hiche school chu promote bolna ding chun hiti chun ama in jong alen lang ho akoi jin, akihoupi jin ahile, hiche school chu mi alhom tama ahile, koiman jong nahsah in aneipeh ji pon ahi. Hiche a chun ajing hi phat in school in aman jong aman ahile, hiche a chun hiche a Jenny toh Kitty toh Tutu chu aum uvin ahi. Hinlah hiche a chun Luca toh haosa Su chu ahung pon ahi. Hiche phat chun ama jong a in lang uvin hiti chun Luca te in lang chu achen ahile, a in mai uva chun natong ho in hiche lampi chu ana khut uvin ahi. Hiche a chun ama jong alut in hiti chun anu apa chu ana kina ahi. Aman anu apa koma chun aseiyin ahi. Lekha sim hi Kitty a ahi e, ipi dinga Luca school nahin sol hon lou ham atin ahile, anu apa in, keinin kasol hon ahipoi e, kajahda hon jong ahipoi e, ama da a hitia houin khat na tou thim ding ahi tin asei hon in ahi. Hiche a chun ama jong athi in Luca koma chun, ipi dinga nahung lou ham, naloi ho nangaicha le um atin ahile, hiche a chun Luca in asei, kanu kapa phatseh in akina jing hon e, kahung pot kah in aman akina hon na in tu hon tale, kei ipi kati ding ham ati. Hiche chu anu apa jong ajah hon chu anu apa jong alung hon akikhel hon in ahi. Hiche a chun Lily in asei, tukal nanu napa jong kina ji hon lou ding tai ati. Hiche a chun aman anu apa koma chun asei, tukal nakina ji hon lou ding tai kina ati in ahi. Hiche a chun anu in jong Luca chu akoi in ahi. Hiche a chun Lily toh anu chu ahung pot in, hiti chun lampi ding asem hon in, hiti chun ahung doh uvin ahi. Chule alangkhat a ahung lou haosa Su, ama chun apa natoh ji chu ama in jong thase ahin, ama jong aga ve in ahi. Hiche a chun sum ahin pen, hiche sum ahin lah jou chun ama jong in lang ahung kile in ahile, hiche in langa ahung chu Lily in jong ol ol in ahin ve in ahi. Hitia ahung chu haosa Su in jong Lily amu chu akipah lheh jengin ama jong akouvin, a in in akouvin atousah in ahi. Hiche a chun kitchen lang in achen in ama jong apa neh ding asem in, kapa adamlou jeh a hi tuni school kahung lou ahi atin ahi. Chule ama hi chapang cha ni cha chun gas jong apha pon ahi. Gas phat ding a chun akeng toh chun ama jong thil akikan in asana thei dingin abol in ahi. Hiche chu Lily in amun ahi. Hiche a chun Lily jong achen ahile, haosa Su in aseiyin, hung hih in asa in dang hi alen den in, hung hih in atin aga sei in ahile, hiche a chun Lily in akoi in, nang vang numei phatah nahi e, chapang phatah nahi e tin aseipeh in ahi. Hiche a chun langkhat a apa jong ahung doh in, apa in Lily koma chun asei, school a che in kati le ama da a, ken ve nange tia ama school hung lou ahi e ati. Hiche a chun Lily in asei, nangin ipi na natoh ji ham atin ahile, masanga chun lungphat in na katong in ahile, kateh teh cheh phat in eidei tapouve. Hiche jeh a hi na jong katoh ji lou ahitai ati. Hiche a chun Lily in aseiyin, tua hi keiho school a lai gate alut pin nahung sem in atipeh in ahi. Hung sem in lang, chule keiho jong sum themkhat nape nauve atipeh in ahi. Hiche a chun alangkhat a haosa Su in asei, madam nu toh apa koma, neh ding kasem, kasem chai tai, hung in nataote atin, ama jong neh ding ahin dom in ahi. Hitia ahin dom a neh peh a chun, apa in jong asei, na school gate khu ken kasem ding ahi e atin ahile, hiche a chun ama jong akipah lheh in, apa toh akipah lhon in ahi. Hitia akipah lhon chu Lily in jong aven ahile, ama jong akipah lheh in. Chun school in abon uvin, tauvin, hiche a chun Lily in adong in, nangho name in life ipi ham, na dream u ipi ham, tin adong ahi. Chule hiche chapang ho hi ipi asei em, chule abana ipi hung um ti em ti hi aban video phat le, aban phat le ihin sei diu ahi. Chule aban na ngaina dingin subscribe na bol ding uvin ahin kitem uvin ahi.